พอสมควรแก่เวลา Taṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā muñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā muñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyūpajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me saṅghaṃ madhaṃ me vandāmi dhammaṃ me dosaṅghaṃ madhaṃ me bhante vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṅghaṃ madhaṃ me bhante vandāmi me bhante vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ supatiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ saraṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo ārakkhaṭādhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. หันหน้าไปตางสรีระสังขารธรรมครูบาเจ้าบุญมา ตโมนุโท วันตาน้อยพร้อมกันนะครับ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamā me bhante mayā kataṃ